Hola semillas de YouTube, me podrán decir Itzel. En el video de hoy les voy a enseñar cómo hacer unos squishies. Y bueno, no les muestro el ejemplo, pero bueno, comenzaremos. Miren, necesitando una esponja, hasta la pueden hacer de foamy moldeable, se los digo. Yo no la hice de foamy moldeable, yo nada más la recorté de una esponja de esas que tenía algo rasposo y así me quedó. Venía con color. También vamos a ocupar cualquier estampa. ¿Se acuerdan que les enseñé cómo hacer estampas? Pues esto será muy útil. Se me olvidaba. Esto lo vamos a hacer en dos partes. Y bueno, estos fueron los materiales. Y bueno, lo que yo creo que voy a hacer va a ser, bueno, miren cómo se vería. Se vería muy bonita. Perdonen si casi no se escucha. No sé, como si le doliera algo.